tenggorokan batuk kering ini solusinya ya guys. Ramuan herbal ini kita ada jahe, udah kita iris tipis-tipis, serai juga udah kita iris-iris tadi. Kita rebus dulu ya guys ya. Setelah kita rebusnya sampai mendidih ya guys, supaya bisa nanti bagus minumnya. Yaitu setelah itu kita tuang ke dalam gelas. Setelah kita tuang, peras dulu nipisnya. Setelah itu kita peras, baru kita masukkan madu 1 sendok dan kita aduk-aduk. Oke guys, ini siap diminum ya. Rasanya enak banget, selamat mencoba.